Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi nhɔk jɛn ɣöö bi ruaacni tin ba nööŋ yɛ kɛ thok naath bi ka liŋ kɛ mal, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä bi notification bi jɛ tuany bä kɛ ɣöö bi ruacdan nööŋ kɛ walɛ bɛ cua cupä kä ji̱ kɛ pɛth. Mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kɛ channel Nuer Online. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ kɛ min lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Uganda. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci Uganda cɛ dee ni kɛ cɛ kɛ jak rɛy wec kä Congo. Kɛ ɣöö bikɛ wä nyieny kɛ nɛy tin cɔal kɛ M23. Kɛn cikɛ wä kɛ gua̱a̱th ɛn walɛ kɛ ɣöö bi kɛn nɛy thɔŋ mi kä Congo bi kɛn kä gaŋ. Nɛmɛ mi ca lat kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ti pay wee ti ɛn ɣöö to bi Uganda bɛ dee dee bi dee jak rɛy kä Congo. Kä Uganda bikɛ wä rɛy Congo kɛnɛ South Sudan kɛɛl. Nɛmɔ mi ca lat. Ɛn nɛmɛ ɛ mi ca lat kɛ kɔr gua̱a̱th pay wä. Ɛn tämɛ ca dee in te nhiam ca kɛ jak dee ni Kenya ci kɛn wä rɛy wec kä Congo. Kɛn tämɛ ci dee ni tin la dee ni Uganda cikɛ wä nyɔk bä kä Congo. Kä bi dee ni tin la dee ni South Sudan bikɛ wä bä kä Congo kɛ wä bi na wä nyieny kɛ M23 mɛn la di jɛn te dɔɔr.